ngasi rasi phol bo miyeng tabiri ba khwai puno pu taram lok chabaga loinana ahano mokta ta khurumjari ngasi nungthin pung manga ga minute manga phawba phairen gi kungani pani pali matungdi kunga mapani palani ngasi tang tara manga thani isingani kunga taruk ing nungmajing numit asigi oiba rasi phol miyam da paudam jari ahan boine lokot chaba mes rasi gi phol laibok phaba aphaba mingchat phangjaba maruma pangna sanbiba yengnabana phawba kanaba pigadaba numini apha pun gi thabaktadi pangdi leisa pakhangi oina ningjaba thungani thawni polam lei higo bris rasik phol mitopta thajaba thamdraba arona thungang thoktraba mangba leroi asumana mangoi narabadi lan chakutkani yenabada mai pakani leisa pakhangi oina ningjaba thungani thawni polam lei higo mithun rasiki phol nolukna chacharaba phataba wakhana mangoi nadraba mangba leroi nasa nanaita natana miyamna sali sading hanthaba ngamjagani penjagani leisa pakhangi oina maridi hanagum phari thawni polam leisini angangba karkarasuki phol wakhan nungaina oijaba tanba yagani thabak thoram ninthina pangbagi mina thagat pigani hanthaba loinarabadi phinglabadi khatnarakani leisa pakhangi oina nungsiba phangbagi nungaijai thawni polam leichini angangba singara sig phol naral poram sinba wanga hitrabadi mayeng tagani ngaingamdaba tawganu nangi su matam lakani khantarabadi ningba mapa sagani leisa pakhangi oina mai paksagani thawni polam lei asangba kismis mathangda lokhotchaba kanya rasigi phol maram khangdana sa chawbadi pharoi kainabagi nungaite loksing phudokba wai nungaiba pawdi tagani oijabasu phangani thawni polam ngakpigani leisa pakhangi oina warungnaba hanagum leiri thawni polam leinapu kismis tura rasigi phol haraubu nungaijaba miyamna phana sonaba hakchang su nungaiba numitni marup khanba hitrabadi thabak manghangani naitongwa tukanu leisa pakhangi oina ningba mapa sagani thawni polam lei higo brisik rasigi phol ningba mapa sagani laibak phai hakchang nungai yeknaba laina laksinjagani amadi ngangthokpada rasi yawi matam manghalanu leisa pakhangi oina ningjaba thungani thawni polam lei angangba dhanu rasigi phol loksingna pambai oiba aphaba marupka watanaba amadi arapaga mateng lounaba mai pakani adubu thijinba kandrabadi naraldi satkani leisa pakhangi oina ningma mapa charoi thawni polam lei higo makara sigi phol harauba amadi puning makalamgadaba numitni anauba asada nangi oiba misinga loinena paikhatpa thabaksing chauna kanajagani leisa pakhangi oina mari yamna phai thawni polam lei higo mathangda lokhachaba kumbra sigi phol ingna leigadaba numitni thawna phudokpa matang amata charoi hoya phabana apang tagani maruba madina thak thongbagi wa taba phai leisa pakhangi oina ningba mapa charoi thawni polam leichini angangba aroi boine lokhachaba minara sigi phol sen thungi thabakta chauna kana jagani mina su ikai khumnabigani ngang sakpada su onthokna paksagani apha pungi thabaktadi yaurunu leisa pakhangi oina laibak phagani thawni polam lei higo thawni polam singasi sana ningjaba laida soidana maki katpiyu mahi soidana phangjagani matang asida lojare mayamda pijaba ngasigi oiba rasi phol puno pu rajen khumuksamna amukana khurumjari